Придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. За вечного Бога, бляска вечным младшим, Соломоновом теле малого дитя. Верно сповитый, не уловцамитый, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. Для нас Он стал бедный, и лежит спасение, и пойдем с другою, отныне Его. Ножнего любви, властное избавление, придите поклониться, придите поклониться, придите поклониться Господу. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Придите поклониться Господу. Дорогие браты и сестры, сегодня мы приходим в нашу парафиальную каплицу, как тут поклониться Ему, нашему Пану и Господу Иисусу Христу. Приходим, мы не хотим просто верить в Бога. Мы хотим идти дорогой веры, удавать отношения с Паном Богом у Святой Троицы. Просим так само в нашем сердце, носим з собою наше життя, що наші відносини, весілки, радості, так само проблеми. Складаємо на этом Божьем алтари и просим, как Он сегодня переменял, благословил у вино своей любови. Он является той криницей, и Он является нашим Богом. Тому про заступницы Najświętszej Panny Maryi сносим до Его наши молитвы, наше сердце, а на початку этой святой мши перепросим за наши грехи. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занепанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутний, и отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой, людям доброй волі. Хвалим Тебе,
великой хвалы Твоей, а не Боже, благодару небесный, Боже, Отче всемогутный, а не Сыне одинородный, Иису Христе, а не Боже, баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи и свету, смилуйся над нами, яки береш на себе грехи и свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца, смилуйся над нами. Бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Иисус Христе, с Духом Святым ухвале Бога Отца. Амен. Молимся. Святую Мшу охвярую претензия в ласку здоров'я, Божого благословення для Артема, Катерини, Ніколая і Тереси. Усемогутный вечный Боже, Ты керуешь небом и землею, выслухай ласкаво просьбы Твоего народа, и одари наши часы супокоем. Проспана нашего, Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе и володарить у єдності Духа Святого, Бог, разуси веки вечные. Читание книги пророка Исаии. Деле Сиону не буду молчать, деле Иерусалима не супокоюся, покуль не узрите, як святло справедливость Его, и Его збавление не запалає, як похойня. И убачить народы Твою справедливость, и все короли Твою славу, и назовут Тебе новым именем, якое вызначить в усны Пана. И будешь короною славы у руце Пана, и королевской диадемой на долоні Твоего Бога. Ужо не скажуть про Тебе покинуты, и землю Твою не будут больше называть пустыней, але будут называть Тебе мое уподобание у им, а землю Твою замужней, бо Ты сподобався Пану, и земля Твоя отрымає мужа. Бо як юнак бере замуж дівчину, так возьмут Тебе сыны Твои. Як жених радуется невесте, так узрадуется Тобою Твой Бог. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Оповедайте меж народами про славу Пана. Оповедайте меж народами про славу Пана. Спявайте Пану новую песню, спявай Пану вся земля. Спявайте Пану, славьте Ягоное имя. Оповедайте меж народами про славу Пана. Обвешайте с дня в
тень Яго збавлення. Оповядайте між племёнами про славу Яго, поміж усіми народами, про цуди Ягония. Оповядайте між народами про славу Пана. Отдайте Пану племёны народов, отдайте Пану славу и моц, отдайте Пану славу, деля имя Ягоного. Оповядайте між народами про славу Пана. Поклонитесь Пану величной святыни, дрижився земля перед Яго обличчям. Кажите між племёнами Пан владарить, Ён буде судить народы справедливо. Оповядайте між народами про славу Пана. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, розные есть дары, але той самый Дух. Розные служения, але Пан один и той самый. Розные деяния, але той самый Бог, який робить усьо во всіх. Але кожному дається правление Духа на користь. Одному дається Духом слово мудрости, другому слово познання поводле того самого Духа, іншому вера у тим самим Духу, іншому дар оздоровлення усьо у тим же Духу, іншому чудотворця, іншому пророцтва, іншому розпознавання душаў, іншому розные мови, іншому тлумачэнне моваў. Усё гэта здзяйсняе адзін і той же Дух, які удзяляе кожнаму паасобку, як жадае. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан покликав нас праз Євангеліє, каб ми отримали славу Пана нашого Єсуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия поводле Яна. У той час у Кані Галілейській було весілля, і маці Єсуса була там. Був запрошений на весілля так само і Єсус, і учні Ягони. І коли не хапіла вина, маці Єсуса сказала йому: «Не мають вина». Отказав їй Єсус: «Жанчина, ці гэта моя або твоя справа? Jeszcze nie przyszedł czas mój». Macie jego сказала слугам: «То, що він скаже вам, зробіть». Було ж там 6 каменных dzbanów поставленных для юдейского очищения, які зміщали 2 або 3 міри. Єсус сказав: «Наповніться dzbany водою».
i napełnili ich do wierchu. I każe im: "Теперь zaczerpnijcie i zniesiecie kierowniku wesela." I ponieśli. Kiedy kierownik wesela pokasztował wodu, co stała wino, i nie wiedział, odkąd wino wzięło się, wiedzieli tylko sługi, jakie czerpali wodę, to poklikał żenicha i każe jemu: "Każdy człowiek podaje z początku dobre wino, a kiedy napiłся, wtedy gorsze. Też zbierał dobre wino, aż do hetul." Taki początek cudów uczynił Jezus u Kanie Galilejskiej i objawił sławę swoją, i powierzył Jego w uczni Jegonie. Після гэтага прыйшоў ён у Кафарнаў, ён сам і маці ягоная, і браты, і вучні ягоныя, і пробылі там некалькі дзён. Это слово Пана. Дорогие браты и сестры, сегодня другую неделю в звычайном периоде мы в этом годе читаем, разважаем, слухаем фрагмент Евангелия, якое написал святый Ян, апостол-евангелист, наш заступник нашей парафии. Это фрагмент Евангелия, который мы добро ведаем, можно вот ведаем на память, могли бы его добро переказать. Навіта про то, что Иисус зробил у Кане Галилейской. Кана Галилейская, где отбывалось веселье. Конечно, есть первую чергу, читаем этот фрагмент Евангелия, как дословно. Это был историчный факт, есть такая местность, Кана Галилейская. И сапраўды отбывалось веселье, на котором была мать Иисуса, был Иисус, его ученик. И там сапраўды не хапила вина. Иисус учинил этот цуд. Цуд перамянення воды у вино. Это таки первый способ читания Слова Божьего. То, что мы читаем, историчный факт. Але ведаем, что Слово Божие оно не является просто историей. Слово Божие ведет нас далее, запрошая нас, как мы читали это Слово не только так дословно, але в способ духовный. Как мы, выходячи через перспективу этого Слова, читали наше життя. Не тільки сторонки Святого Писання, але читали так само те сторонки нашого життя. Сьогодні ми чуємо, що це був перший знак, який зробив Ісус. А коли ми так вибіжемо вперед, або під кінець Євангелія Святого Яна, то евангеліст напише там такі слова, що ще шмат інших знаків, які не записані в цій книзі, вчинив Ісус. А гэтыя ж записаныя, каб поверили. Каб поверили. Иисус Христос чыніць гэтыя знакі, а потым святы Ян Евангелист будзе іх записывать. Те, которые записаны, яшчэ казаў, шмат не записаных. А сёння мы читаем про першы знак Каны Галилейской. Тое, каб поверили. И сёння так само ён припоминае, что вучні пасля гэтага цуду поверили у Яго вучні Ягоныя. Так само для нас это слово и каждое слово, которое мы слухаем, Слово Божие, того, как мы верили. Не только раз в нашем житті поверили, а как мы верили увесь час, как и шли дорогой веры и слухали Пана Бога. Вера нараджается со слухания, але не обычного, а слухания Божьего Слова. Знак. Это само слово «знак», оно веде нас до глибейшего чогось, до такой певної таємниці. Ісус чинить знаки різні, цуди різні. Але Він хоче вводити нас у так само таємницю і нашого життя, і нашої історії життя. Сьогодні ми читаємо цей фрагмент Євангелія, і важливо його читати так само в тим контексті, яким воно написано. Таким першим контекстом з'являється те, що перед гэтым
włóczni, może inaczej, Jezus poklикał swoich włóczniów. Ale tak samo ważny to jest kontekst, w jakim my żyjemy. Kontekst naszego życia. Jaki kontekst mojego życia, mojej семьи? Czym my teraz żyjemy? Już tak samo te konteksty wspólne dla nas wszystkich. Tym kontekstem является chociażby jeszcze dekoracje, które przypominają nam про to, że właśnie tylko niedawno my świadkowali, mamy jeszcze świeżą pamięć Boże Narodzenie, te święty. Tym kontekstem ogólnym является te konteksty tak samo gromadskiego naszego życia. Ale jeszcze wielmi ważnym kontekstem является один, который ogólny dla nas wszystkich, na który сегодня хочу zwrócić uwagę, to kontekst jubilejnego 2025 roku. Miał łasku w poprzednim czasie przeżyć rekolekcje swoje takie, gdzie sam słuchał Boże Słowa. 8 dni u ciszeni miał możliwość słuchać tylko Boże Słowa. I jednym z takich planów tych rekolekcji było uświadomienie sobie ważności tego jubilejnego 2025 roku. Jak ta weszł w ten rok tak z marszu, szmat było всего, może tak samo ktoś taki ma doświad, i czytali my послание od naszego mitropolita, i говорится про это здесь юбилейный год. Что это значит? Юбилейный 2025 год. Это усведомление пришло вельми простое. Один святой говорил казanie, так як я теперь раз говорю, трошки старейший за меня, и узгадывал, каже, в моим житті это третий юбилейный год. Pierwszy, каже, я был jeszcze dziecią. To tak, no, był i był. Drugi, ja już był dorosłym człowiekiem. I каже, гэты drugi юбилейny год у моim życiu пережил вельми глибоко. А теперь rozpoczynaється третій. Я так sobie задумався про себе і про своє життя. Это в моim życiu так само drugi юбилейный год. Кожне 25 годов відбувається юбилейний год християнства. З нашого життя можемо пережити їх 2, 3, może ktoś 4. W moim życiu to drugi. Pierwszy tak samo był, jak mnie było 11 lat, ministrantem był. Ja его nie pamiętam dobrze. 2000 год to był. Теперь drugi. Что я могу сказать количестве, jaki był to юбилейный год? Я могу так само сказать, смогу сказать, что это был год, який я пережил глубоко, и что это будет значить. Тому в этом контексте, читаючи сьогоднішнє Євангеліє, дорогі брати і сестри, вже варто так само поглядіти на те, що говорить Марія. Марія, яка на цьому весіллі зауважає, чого не хапає. Каже, не мають вина. Може варто так само задати це питання, чого не маю в моїм житті, чого не хапає. Może zadać to pytanie sobie, może Panu Bogu na modlitwie. Czego nie chapає у моim życiu? Это вино, которого naprawdę не хапило там на этом веселье, и была небезпека, что веселье заменится в жалобный стол. Bo kiedy nie ma radości, no to właśnie tak mogło być. Ale co w moim życiu? Ojcy Kościoła zobaczyć w tym znaku wina, конечно же, duchowny sens. Nie chapała lubowi. Maria każe, nie mając lubowi. To, co najważniejsze. Zdać sobie to pytanie, tak samo zdać pytanie, to najważniejsze, lubow w moim życiu, w jubilejnym godzie. Maria nie przestaje te słowa powtarzać swojemu synu, nie mając lubowi. Nie mając lubowi w tych wspólnościach, w tych domach, w tych odnosinach, nie chapaje lubowi. Rozpoczynali dobra. Chapało всього. Na początku było, na początku wesele. Rozpoczynali dobra, było wесело. A przyszedł ten moment, kiedy zaczęło nie chapać. W naszym życiu tak samo czasem rozpoczynają coś dobra. Ale ważne nie tylko to, jak rozpoczynają, ale nie tak, jak musimy zakończyć. Nasze życie w pierwszą czergu, tak samo można powiedzieć w różnych kontekstach naszego życia, семейного, służęcego i tak dalej. Samo czasem przychodzi to odczuwanie nie chapaje lubowi. Do kogo trzeba zwrócić? Trzeba zwrócić do krynicy, do Pana Boga, do Pana Boga.
Марія, звернемо увагу, що вона не говорить Ісусу, що він повинен зробити. Вона зауважає, що не хапає, і говорить йому. А Ісус каже, що не прийшла ще мій час, не прийшла моя година. Niektóre nawet tłumaczą ten fragment, że naprawdę Pan Jezus jeszcze nie planował u Kani Galilejskiej zrobić ten pierwszy cud, ten pierwszy znak. Ale poprosiła mama. I wtedy Pan Jezus każe, Boże, Ojciec, mamo prosić, zmieniają plany. Zmieniają plany. Теперь треба rozpocząć. Mamo prosić. Jak mogutne zastupnictwo Maryi, jej присутностью в нашем житті. Справді, це треба зауважити і оцінити. Марія. Ісус, а потім Марія, як та перша, яка слухає Ісуса Христа, слухає Пана Бога, потім вона говорить, вже звертається до слухав кожного, до тих людей, каже, зробіть все, що говорить вам мій син. Так само говорить сьогодні до нас, звертається, зробіть все, що говорить вам мій син. Каб ён змог сапраўды перамяніць у тое любоў, которая паходзіць ад яго. Каб мы мелі сілы ісці праз гэты год юбілейнае, праз нашае жыццё, это напоўненыя яго святлом, яго ласкай, яго любоўю. Зрабіце ўсё, што скажа вам мой сын. Дорогие браты и сестры, евангелист Ян вельмі конкретно тут в этом фрагменте, в этом первом знаку подкрэслівае тое, што на гэтым вяселлі была Марыя. Потым яшчэ будзе адзін знак ужо ў канцы Евангелия, дзе таксама евангелист Ян вельмі конкретно напіша, што там была Марыя. Што гэта за месца, дзе была Марыя у канцы шляху Христа? Это была Кальварія. Это была Голгофа, дзе таксама была Марыя, маці. Дзе Ісус учыніў ужо той найбольшы знак любові Бога да чалавека, аддаючы сябе сваё жыццё ахвяру на алтары крыжа. Там таксама была Марыя, там таксама было віно, але не сапраўднае, такая падробка, падделка. По Ісусу падалі тады воцат. Чалавек дае вось гэтую падделку, тое, што, скажем так, не з'яўляецца праўдзівым, а Ісус замяняе гэта ў віно сваёй любові. Адказвае на гэты воцат любоўю, прабачэннем, дае жыццё вечнае. Мы хочам вучыцца таксама у Езуса праз Марыю, в нашым жыцці перамяняць тое, што з'яўляецца воцатам, тое, што прыносіць цярпенне з яго ласкай, з яго дапамогай у любоў, у прабачэнне, у міласэрнасць. Все тое, што будзе нас будаваць, все тое, што будзе нам дапамагаць узаемна ісці да гэтай мэты, якой з'яўляецца радасць жыцця вечнага, дзе ўжо будзе тая любоў, спаснаная сапраўды, Божая любоў Святой Тройцы. Таму ў кантэксце юбілейнага года варта запытацца сябе, як мы хочам яго перажыць, індывідуальна, асабіста, а таксама можа ў нашай сям'і. Юбілейны год, што гэта значыць для нас? Як мы яго хочам перажыць? Які ён будзе, гэты юбілейны год? Чарговы ў нашым жыцці, але невядома, ці не апошні часамі в нашым жыцці. Юбілейны год. Год, калі мы святкуем 2025 гадоў ад нараджэння нашага збаўцы Езуса Христа. Хай не будзе сапраўды поўны такія знакі вось этой Божай любові. Бо Святы Ян вядзе сваіх вучняў сёння нас таксама гэтай дарогай веры, каб кожны з нас адкрываў тое, што адкрыў ён в сваім жыцці, а менавіта тое, што ён умілаваны вучань, што ён умілаваны Богам, вучань і сын. Аминь. Веру у адзінага Бога, Отца Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага, перад усімі векамі, Бога от Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей,
и деля нашего збавления, зашел с неба и утеловился от Духа Святого с Девы Марии и стался человеком, укрыжованный так само за нас при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядеть праворуч Отца, и знов прийти в хвале, судить живых и померлых. И яко благодарству не будет конца, веру в Духа Святого, Пана и Животворцу, який за Отца и Сына походить, Якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, який промовлял праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один и крост, да отпущения грехов, и чекаю воскрешения померлых, и життя вечного в будущем свете. Аминь. Przez Chrysta, jaki objawił siebie na weseli u Kani Galilejskiej, uzniesią do Boga nasze prośby. Молюся за Костел, как помацованный Духом Святым, Он объявлял свету Христа. Тебе просим, выслухай нас, Пане. молимся за все народы свету, как они имкнулись до життя у згоді и с упокоем. Тебе просим, выслухай нас, Пане. молимся за семьи, які розпалися. Та моц сакраменту суженства з'єднала їх на ново у любові і згоді. Тебе просим, выслухай нас, Пане. молимся за молодые суженства, как они были открыты на деяние Духа, який їх з'єднав у одно тіло. Тебе просим, выслухай нас, Пане. молимся за нас самих, как свідченням нашої віри ми притягували інших до Бога. Тебе просим, выслухай нас, Пане. Молимся от ласку здоровья, Божьего благословения, опеки Наисвятейшей Панны Марии, для Артема, Катерины, Николая и Тересы. Ciebie просим, Выслухай нас, Пане. Boże nasz dobry Ojcze, łaskawa wysłuchaj molitwy Twojego Kościoła i daj mu moc Ducha Twojej lubowi. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Дел номер 327. Amen.
Chwalcie się, braty i siostry, как мою и вашу офяру. Мне Бог, Отец Всемогущий. Niechaj Pan Bóg przyjmie ofiarę z róg Twoich na prosławienie i chwału imienia swego, a tak samo na korzyść nam i całemu Kościołu Świętemu. Panie nasz Boże, zapomaży nam godno udzielniczać w tych świętych tajemnicach. Bo kiedy my składamy eucharystyczną ofiarę, здійсняется справа нашего откупления праз Христа, Пана нашего. Pan z wami. I z duchem Twoim Uгору серце. uznosimy i Подякуємо Пану Богу нашому. godna гэта i sprawiedliwa. Запrawdy godna гэта i sprawiedliwa, słuszna i zbawienna, jak my zawsiody i usюди. Тобі складали подяку, Пані, що Ти, Ojcze Усемогутний, Wieczny Boże, przez Chrysta naszego Pana. Wyjąc z litości do grzesznego człowiectwa, narodził się z Panny Maryi. Przez swoją muku na krzyży wyzwolił nas od wiecznej śmierci, a przez swoje z mертвых powstanie dał nam wieczne życie. Temu z aniołami i archaniołami i z uszymi świętymi my obwieszczajem Twoją chwałę, razem z nimi usklikaючи. Святий, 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 Пан Бог Усемогутний, небо і земля, повния хвали Твоей, краса на вышинях, благословленный Той, кто приходит у имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ty święty i sprawiedliwa chwalić Ciebie się Twoje stworzenie, bo przez Syna Twojego, Pana naszego Jezusa Chrysta, dziejesz swoją mocą i Ducha Świętego, Ty usio ożywляешь i oświeczasz i niespewno zbierasz naród swój, jak od wschodu słońca do zachodu składał imieni Twojemu czystą ofiarę. Tamu ujedność z usiem Kościoła, u pierwszy dzień tygodnia, kiedy Jezus Chrystus воскрес i sposlał na apostołów Ducha Świętego, przez Chrysta, pokorny, молим Ciebie, Panie. A święci mocą Ducha Twojego za Twoje dary, jakie my przynieśli Tobie na ofiarę, jak stali się my, ciałem i krwią Syna Twojego, naszego Pana, Jezusa Chrysta, jaki nam nakazał zdійснять tę tajemnicę. Bo na tę noc, kiedy był wydany, wziął chleb i podzięku Tobie składając, błogosławił, łamał i rozdawał swoim uczniom, кажучи: Bierzcie i jeszcie z tego się, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczerzy wziął kielich i podzięku Tobie składając, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: Bierzcie i picie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jaka za was i za mnogich będzie prolita dla odpuszczenia grzechu. To czynicie na moją pamięć. Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Panie, wspominając zwał czyniku Twojego Syna, tak samego cudownego wskrzesienia w nieboszczęście, i czekaючи od roka przyjścia z podzięką składają Tobie, to już żywую świętую ofiarę.
Uzględź, prosi na dar tego Kościoła i przyjmij go jako ofiarę, jaką Ty pożądał być miłościwym. Pozwól, jak my, wzmocnione ciałem i krwią Twojego Syna, napełnione Duchem Jego Świętym, stale jednym ciałem i jednym Duchem w Chryście. Niechaj On sam uczynić nas wiecznym darem dla Ciebie, jak my zmogli otrzymać spadczynu z wybranikami Twoimi. Najpierw z Najświętejszej Panny Bogorodicy Maryi, ze świętym Józefem i Abramnikiem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi muczenikami, ze świętym Janem, świętym Maksymilianem i усіми świętymi, przez zastupnictwo jakich my spodziewamy się na Twoją nieustępną dopomogę. Proszę Ciebie, Panie, niechaj ta ofiara naszego pojednania przyniesie się światu spokoju i spełnienia. Будь ласкавым масовать веры и любови Костел Твой, який пилигримує на землі. Заслугой Твоим, Папам нашим Францишком, Biskupом нашим Józefem, z усіми biskupami, усім духовенством, усім народом Твоего откуплен. Будь милостивый до просьбу этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх. Наших померлих, братов и сестер, и усіх, хто у ласці Твоей одошел з этого света, и властиво прийняв братство Твое, где и мы сподіваємося быть, как разом з ними завсёды радоваться Твоей хвале. Przez Христа нашего Пана, за кого добрый свет, усялякими добротами. Раз Христос Христови у Христе, Tabie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia poszana i chwała, prazusie wieki wieczne. Nazywają się dziećmi Bożymi i imi zjawiają się, temu ośmielają się kazać. Ojcze nasz, który jest u niebie, święcися imię Twoje, przyjdź władarstwo Twoje, будь воля Твоя, jak u niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego codziennego daj nam сегодня, и отпусти нам провины наши, jak и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, ale zbaw nas od złego. Prosimy Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła. Daj łaskawa spokoju dni naszego, pomaż nam miłosierności Twojej, aby my byli zawsze wolni od grzechu i zachowane do wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjście Zbawcy naszego, Jezusa Chrysta. Panie Jezu Chryste, Ty сказал апостолам Твоим, спокой покидаю вам, спокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Kościoła Twojego. I будь łaskawy zgodna z Twojej woli, a daruj mu spokojem jedność, ki żywiesz одариш na wieki wieczne. Amen. Spokój Pana niechaj zawsiody będzie z nami. I radajcie bliźnim znak spokoju. Boś Baranek Boży, boś Той, kto bierze na siebie grzechy świata.
благословленные, покликанные на вечеру верненную. Пане, я не вартый, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будь оздоровлена душа моя. Мы познали и поверили у любовь, якую має до нас Бог. Над колыскою неба грешной
Panie nasz Boże, napełni nas duchem Twojej lubowi i w swojej dobryni zjadają sił. Кого Ты постелил одним хлебом небесным, праз Христа, Пана нашего. Дорогі парафіяні, шановні гості, щиро дякую за спільну молитву, за вскладене ахвяраванне, за всялякую оказаную допомогу і ваше служення. Дякую так само за ахвяраванне, складане на будову костьола. І добрий Бог узнагородить своїм благословенням, наповняє ваше серце потрібними ласками. В этом тижні в літургії костьола у второк 21-го вспомин святой Агнешки, Анны и мученицы. У пятницу 24-го вспомин святого Францишка Сальского, biskupa i doktora Kościoła. I u subotu świata nawracania świętego Pawła Apostola. Dziękuję wszystkim, які вже прийняли świętego po koляdzie. Dziękuję za wspólną молитву, dzielenie życiem, саме розкладене ахвярование и дары, якими делитесь. Кожна сім'я, яка жадає прийняти святара у своїм домі, може записатися на відповідний день і годину у однословному зшитку наприкінці каплиці. Колядовать будем до конца студеня. Кожний авторок у каплиці відбувається набоженство про заступницю святого Антонія Падуанського. Інтенції на складкову святу імшу можна записати у зшитку до святого Антонія, а у кожну середу молимся до святого Юзефа, особливо за наших ахвярадавців і доброчинців. Колядная сустрэча працаўнікоў службы аховы здароўя адбудзецца 21 студзеня у 18:30 у кафедральным касцёле. 26 студзеня наступную нядзелю, у нядзелю Божьего Слова, запрашаем усіх ахвотных прыняць удзел у трэцім мінскім біблійным марафоне. Сутнасць біблійнага марафону заключаецца ў тым, што кожны зарэгістраваны удзельнік атрымае онлайн раздзел са святога пісання для самастойнага чытання ў нядзелю Божага Слова, для разважання над гэтым словам і падзялення з іншымі тымі думкамі, што ў яго ўзніклі падчас уздзеяння малітвы і ўздзеяння Святога Духа. Для ўдзелу трэба запоўніць форму, якая знаходзіцца на нашым парафіяльным сайце. Ёсць аб'ява таксама на католік бай. Шчыра запрашаем, каб наступную нядзелю перажыць менавіта асаблівы спосаб з Божым Словам. Ёсць новы нумар часопісу «Дыялог», запрашаем да чытання каталіцкай прэсы. Усім юбілятам і імяніннікам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні здароўя, супакою ў вашых сэрцах і вашых сем'ях, а таксама шматлікіх Божых ласк, апекі Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Надзеі. Сёння адбудзецца таксама наш 8-й парафіяльны баль усіх святых. Калі, можа, хтосьці раптам яшчэ пра гэта не пачуў, то ёсць магчымасць папасці ў апошні вагон. І ад 14-й гадзіне пачынаецца рэгістрацыя і потым о 15-й гадзіне стартуем пры касцёле на Каменнай горцы. Адразу будзе патлейка ў касцёле, а потым уже далей праграма ў дольным касцёле. Калі хтосьці яшчэ не чуў, можа, даведаўся пра гэта, мае магчымасць дзяцей, асабліва моладзі, то запрашаем. Прыміце дар Божага благословення. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Архангеле Михайле, Бережи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокуси і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божией, скинь у пекла шатана и інших злых духов, які разгубодушнують по світі. Амен. Najświętейшее серце Єзуса, Змилуйся над нами, беззаганне серце Марії, будь наш
святий Архангеле Михайле, Молися за нас.